Tātou sauninga le nei a fiaki e watu le limo le whatalofa ma o wholofa atu. Le nei a fiaki. Ia I pēa le alofa ma le ang le lei o le atua. Ua mō yo mai lo tō soifua mo tātou wola. Nei fo ia fiaki whatawaina. Tātou whamanatu ina o le soifua mai o le tātou li. O le pepe o le kirisimasi. Whanau mai o Yesu. Before we start, I'd like to let you know about these 5 candles up here. The four candles represent 4 weeks of Advent. And the 5th candle will represent tonight the birth of Jesus Christ. Ole ta'awole na ole nei waitau ole atu veni. Ona mōli patusa ina o vaiaso wha vaiaso ole atu veni. Ia male mōli te le ka pae. Ia ua patusa ia ile e aso whanau o tātou li o Yesu Kiriso. O le afiafi to file mu. Na tātou tāpo iatu I le atua. Fatasi mai ma le angelu o le au malilangi tō tele. Wa vivi le atua wa whapeane. Suddenly a great company of the heavenly host appeared with the angels, praising God and saying, Glory to God in the highest, and on earth peace to men among whom He taketh rest. Tō whaitau whatasi, ua whauta, o tau mai ato o tau le tau le leo le tele o mai le no uma. Ua me aso nei o whana wai ato o tau le ai le whawita le whaola, o ia Keriso le ali. Do not be afraid. I bring you good news of great joy that will be for all people. Today in the town of David, the Savior has been born to you. He is Christ the Lord. Tātou te tātou. Le atua silisiesi. O mātou iai le nei a fiafi tō file mu. A fiafi tu toa o lau o fio. O mātou whamanatu ina. Le whanau mai o le pepe o le kirisimasi o lola walo o Yesu Kiriso. O mātou te pulu nauna wina ai le fio mai o lo wanganga. E mafuta mai mātou le nei a fiafi. O mai alo wanganga e taita ina le nei saunima. O mawhai ai o na mātou wofo inatu le nei tāpo ina. Le anganga ma le whamaoni lapa. O mātou wala au e ala I lo swafa Yesu.
Amen. Le atato vi atu i le atua i le pese ivas fu maltas. Ivas fu maltas il pese. O le whaitawina o le tuispaia. Tātou tusi whaitau o le talo le lei sa maumawina le mangalia luka lona mtau koe lua. A mata le whaitau ma le whai koe varu e whaangata mai le whai koe lua se furu. Luka lona mtau koe lua. Rea tātou whaitau whalafu ai, mai le whai koe varu. Ngata mai le whai koe lua se furu. Pa whonga maia, nisi o a whiau pa ia o tātou oi. Sa i le vāo lea nuu leo mā moe. Sa no nofo ai ma leo pō i lo lātou lafu mā moe. Aora foi, o tuma e a tātou lea hielo lea liki. O kula whatai le liong ai foi a te lātou le kula lea liki. Me whai mai leo le angeru i a te ilatou. Au atau te mātatau. Au a whaauta. Au te au mai a te o tau le talo le lei ole tele e o mai i le nuu uma. Au a sone o whana wai a te o sole a aia tabi tai whaola. O i au ke risole li. O le whai longa le nei a te o tau. E loa o tau le tama mea ua aui i le ie. O lo te oto i le whale manu. O le vi inga i le atua i mea o pito alunga. Ma le manuia i le lalolangi tangata ua alofa ngia e ia. O le langi a nenu sai a tatou. Ona whetata whahari e leo mā moe. Nā tātou ori e te te reima. Tātou te baba ai le mea o whaia. O whai roa mai a te tātou le ri. Wa lātou whaata alise atu. Ona maua leo Maria, ma Josefa, le tama mea o ta oto i le whale manu. Wa lātou loa. Ona lātou whai roa ai leo i kuputa o mai a te tātou i le te. I lato uma e na whaalongo ai,
Ua ofo I lātou I mea ua tā ua mai I ate I lātou leo leo mā moe. Au Maria o tāo kia o uma, o mā whakawai ronoto. Ma le whai upu e lua se fulu. Ma Whai mai leo mā moe. O vi ma whawhai I le kua. Ma mea uma o lātou whaalongo ai ma ai ai. E o tā ua mai I ate I lātou. Nuia pelele atua I ana whiompa ia. Sa tātou whaitau ma whalongolongo I ai, ma I tu mau I ata ia le viinga, nei māsu uma e o I whao mau lava. Amen. O le pese, alu ta watu po tawe on the mountain. Viinga o le atua. O le tātou launga I le sua mamaru o le atua I te mā, o le alo ma le anganga pa ia. Amen. Ua whiwhilia le whai upo e sifuru ma le whā, tusi lea sa tātou whaitau ma whalongolongo I ai. Whai ma matua le nei a whiawhi whatauina, o te whaitauina. O le viinga I le atua I mea o pitu alunga. Ma le manuia I le lalolangi tangata wa alofa mia ia. Glory to God in the highest, and on earth peace to men on whom his favor rests. Au tu o le nei a fiafi. Ua taunu. Ua taunu. It is done. O le upu taunu o se veape, e whai loa ai se whiau, o se folfolanga, o se ngā luenga ua maea o na whai, o ua whātau nuina. Done. Or it is done, a verb, is to show or to tell a promise, a message, or work was completed. It is finished. Le whaalinga o taunu, whātatau ma whaasino tonu I a Yesu, le alo le tu. Wa whio mai e whataunu, le whina ngalo o lonta mā, le wholafolanga na walo ia e perfecta. Whailo mai le avangalia a uka.
Tangata mua lava sa wha I loa I ai le tala fia. I le whanau mai o Yesu. O le au leo ma moe. Tala I aluka. Fafo le ai o Betelema. E mai le tala o le mamalu wha le langi. Ua pupula wha tali o leo. I o lato lunga o leo inga. A lato lafu ma moe. O le pupula o le li, ua whaanga e tia ai o lato loto. Ma le au mai e le angenu. Mai ua whailoa ma le tonu. Se o tato wau. Tato wau I Betelema se I wawa ai. I le nei mea ua whailoa mai e le angenu I a te lato. A lato wau. O atu I Betelema. Ua lato wa aia o se mea e ofo ai. Se wa ainga silio na whaatau wa. Wa ainga ofo fongia. Ua tau nuu le whaalinga le angelu I a te lato. O le whaalinga winga ese. O Maria ma Josefa. Ma le tama mea o ta oto I le whalemani. Na lato mana tua leo upu le angelu I a te lato. Aua tau te matata. O wā whauta o te au mai a tau le tala le lei. Oli te le ai no uma. Wa o le aso ne. O whana wai a tau le I ai a tawita. Le whaola. O ia o ke riso le li. O le vi inga. I le atua I mea o pitoru. Ma le manuia I le larolangi I tangata o a lofangia I. I ua sala lau le tala. Tala le lei. Oli tele ua o I le no uma. Tangata uma e na whaalongo ai. O tau whaiofu. I mea o ta ua mai e leo ma moe. Ai o loo nofo lava Maria. E le aise tala. E mai luka. O Maria o ta aufia upu uma. O mafo whawai I nonolota. I whasolonga o le soifua. E mea ofo fongi e tupu I lo tato wola. Fa te ia ai o tātou loto. Tu sili le mafo whau, le ale winga. Tātou te tau ma whai lava e whasoa, ma whai loa atu. Se mea o tupu. Ai le whape nā Maria. Le ai masi mangana. Ai sea. Wasa le whaangangana ina e le nganga pa ia. A sa ia tā fiofi ma mafo whau. Ma le oli ifo I lono loto I le atua. Ua tau nuu le whaalinga le atua I atei. A tātou toi fo I tua. Le amatanga o le tāla luka. Se whiau sa tau le angelu I a Maria. Mariae, awa te whewhi. Awa lofa ina mai oe le tu. Auta foi o la tō oe. Mai e whana wina se tamatane. E te whai moa I a te io Jesu. E mai e sili o ia. Ta ua foi o le alo o le CCCAS. O le whaalinga. Le whalinga o le oli ma le wha moe o tau no. Ina ua mai a. Ona wawa aile au leo ma moe. Wa lato mori ma wina. Ma ua sala lau le tau le le I le whanau mai o Yesu. Ma toi fai lea. Toi fai se o lato vivi ma whawhkai I le tua. No nei mea uma o lato mori mawina ma whaalongo I ai. O lato wawa ai. It is done. When the shepherds arrived in Bethlehem,
They were filled with sudden wonder and amazement. That promise was fulfilled. They saw Mary and Joseph and baby Jesus in the manger. No wonder the angel said to them, "Do not be afraid. I bring you good news of great joy that will be for all the people. Today in the town of David, a Savior has been born to you. He is Christ the Lord." Through Jesus, it is done. The promise was fulfilled. Christmas is the fulfillment of that promise. The Son of God is born to us. He is our peace and hope. He is our life. He comes in silence at night. But the angels of heaven sing out, "Glory to God in the highest, and on earth peace, goodwill toward men." We shall rejoice and share the good news. God is with us. O le tala le lei o le Krismasi, o le whaalinga o le taunga. O le awhio mai o le atua, e ala ia Yesu e mafuta ma o tangata. O le whaolotanga ua o mai i le lalolanga. O le whaalinga na tau ia Maria. Ma whai loa i leo ma moe. Whapea ifo ai upu a Maria i lo nā tua. Ua vivi atu lo loto i le li. Ua oli fo i lo nganga i le atua lo whaola. Ua e pese ai le au angelu. O le vi inga i le atua i mea o pitoni. Ma le manuia i le lalulangi o le finangalo alofa i tangata. Upu. Ma le pese, vi ai i le atua. Le ofo fongia, ma le matau tia o mea ui a whaia mo le tangata. Mata ngau fia o le atua. O whaalia. O le atua o i a te tato. O le whaoletanga o tau no. O le mea alofa sui sui o le atua. Whape nā, e nganga o le nei a fiafi. O mafu ai o na tātou poto mai. I o tātou pepese e mawiri. Tui nā atu whatasi o tātou loto ma nganga e whamanatu. Whawheiroa i le tama o Yesu. O le nganga o le whawhatai. Pepe o Kirisimasi. O le whaola o Kiriso o le li. God is with us. O le atua o e a te tātou. E aise mea tātou tuku pole ai. Wā whita ma whaingatā. Le soa inga o le soifuanga. Nu ngā la lo. A e maunga i fwoi vanu. I a tātou manatua. O le atua. O e a te tātou i taimiuma. Maaso. O whairo atu le atua. O e a te tātou. Ia le tō soifua. Si o fo i ola au ngā. Mo ia malanga tala lele. Ia Yesu Kirisu. Amen. O le taimile nei o le tātou tāsanga. O le atutu ai le tātou mori mao. Ai wala watu mai whaawalu. O pe ifo tātou mori.
E whaia le tātou te talo, e mua na matala atu le tāua o le tutuina o molinga. Au tātou te talo i nei a fiaf, o lumanai le Christmas. The importance of lighting candles during prayer on Christmas Eve. O le whātusa o te miso, o le malamalama o le lalolanga. Candles symbolizes Christ, the light of the world. Le whātusa le upu o le atua e susulu i lo tātou wola. Candles signify the word of God shines in our life. Whātusa i oe le kerisiano, o lo wola, o le whātusa le upu o le atua i a whāsusulu atu i le lalolanga. Signifies you as a Christian and your life. Symbolize the word of God that shines to the world. Yesu sulu whātasi o lau te talo. E mo moli lau whāwhatai, ma o mana onga I le atu. Shine, let your candles shine. With your prayer of thanksgiving and desires to God. Tātou wifo matatalo I le atu. Let us pray. Tātou whāwhatai I le atua siliasi. Nuole toi mo mao na whaiu leo le nei tau sanga. O mawalunga pēla na tau singa alofa I tātou. Le whapalepale o lona alofa o talia I pēa o tātou tangata le atu toa ma le whatauga. Tātou whaafitai I le atua o no awa noa na I au mai le netau sanga atoa. Tātou te ngā lulue ai mo ia ma lana tala le le. Tātou whaafitai I le atua o tātou tau te siri. I lona tai mua ina o tātou whainga malanga. Atoa ma lona lawe ina o tātou mai le li o le lalulani mana au. Ia vi ia lava lona suapa ia. No le tele ma le ano noai o ana whaunianga I te tonu o tātou aina. Ka pēa lana I karesi. Ka o le sili ma le tau lunga o le whaafitai. Le whanau mai o Yesu mo tātou. O le mea alofa sili o Krisimasi mo le lalolani. O le whaola. O le alo o le atua soifua. O te riso o le ri. O le viinga I le atua I mea o pito alunga. Ma le manuia I le lalolanga I tangata wa alofa ngia I. Tātou whātu ese I le atua. Ono I tātou o tangata angasana, angasala I ono luma. Le tele o taimi maaso le neitau sanga. Nua pūle tātou le au tā ma le fiu mo fii. Wa vea maala o tātou whai ai. Na ua manao pēle tangata I le viinga ma le mamalu. Wa ngalo ai le tua, e ona le viinga ma le mamalu ma le pule awa. O mātou whale tonu ma se se. O peo se ia e folesia I malai na e sila fia no mātou tu. Wha mole, wha mangalo mai I mātou umane. I le swafa manu malo Yesu Kristu. Tātou mana tua I le nei afi ma le alofa. O tātou aina pele. Ai maiso e pele I ai tātou o te ua maafutanga pele. O whai le langi le wholamu. Wha maise mo wha mawhana le ngāna pele. Tātou mana tua foi ma le alofa sa moa mana whainga mālo e rua. Ia whamanuia I ono taitai. Fōa I le tō whālo loto ma le ngāna o le atua e whai ai whai unga tonu. Mo le manuia o sa moa ma o tangata. Tātou mana tua foi ma le alofa sa moa mana whainga mālo e rua. Ia whamanuia I ono taitai. Fōa I le tō whālo loto ma le ngāna o le atua e whai ai whai unga tonu. Mo le manuia o sa moa ma o tangata.
Tātou mana tua fo'i ma le lofa I lātou uma, o lo fia ai ma fia feinu, o lo fia maua ni fale no nofo ai. Tātou uma o lo mawhatia ma tinga ai nei mai tu mau o le tino, ma wha mai es o le soifuanga nei. A lofa ngia ma lawea, I lātou uma yo awang le lei, ma lo mana wha maro. E le mawhai fo ino ngalo I le tātou te talo, ka mawhanau a Samoa ma I lātou uma. Lo ofo I nātu lo lātou soifua ma le ola, I vaenga vaenga au o le maro tele o Amerika. Ka pēr whanau o lo au tawina mo lau tala le lei. Ka pēr fo I whanau I a o onga maulunga o Kolisi ma Universite. E le ngalo fo I e kalesia ma au lotu. O lo atia e pēr tala le lei a Yesu Kristo. Ia whamania I taitai mo e au whaingāre. Ia maua pēr nganga e tele. O oile atua mo lo whinanga. Le atua, le ali o leo. Le whawhawhonga I o mātou mana kumitunga ma talo talonga. O whawhola nātu I o ruma I le nei awhia. A tasi ma mana ma lilo o tangata. Ia whai ai pēr lo lawa whinanga. A lofa mia le whai unga o le nei tausanga. A o mātou le lata na whamawai atu le nei tausanga tuai. Ia lofa mai le li. Ui pui au malu o ao lofa I lunga o le nei pokitonga. Ma o tangata uma. Ia mātou sawa. Au lia lo tausanga fō. Ia ia tu mau I lau fio le vi inga. Le whamanu ma le whanetanga. Nei māsa uma e o I le whawawau. Whawawau lava. Amen. Mai tātou kasi. Oh
la tātou tūtūlai umainunga, a mole mole, na usu le tātou pese, Joy to the world. Tātou te pese, fia, na whanau mai le tātou o Yesu Kristo.